А так уэ пшагъуэм дыхэту дыжурам дыкъуэлъэжа. Пшагъуэри мыфэргемэ, шыфӏ утесмэ, хуабэу ухуэпамэ, щӏакӏуэ тӏыгъмэ. Правда, зы щӏакӏуэ сӏыгъыр, ауэ сэ сӏыгъыну абы. Уалейкум салам. Хэт абы и тхьэкӏумэ зэрыгъэшар зымахуэ? Зей гъуэщэнукъым абы жи. Индийская как раз Индия, нтӏэ, честно говоря, что. Ара псори къыдэкӏыну, хьэмэ иджы дэкӏыну? Хьэуэ къыдэкӏыну. Дэкӏыну. Зыкъомым мо постым деж щытщ абы защӏурэ. Хъуэжаурэ, мыри? Хъуэжаурэ? Уэ сымыхъуэжа, брат, сэ Нартан дэкӏ. А, Мыр абдеж щӏэтти къыщӏэсхуауэ дэкӏ. Гъэбэуэн сэри. Тхьэмахуэ жыӏауэ щыхуа. Бацэ тхуэхъужын дэ зыгуэркӏэ. Печкэ гъуэнкӏыфӏ мыбы. Салам алейкум, дауэ щыт, Мурат? Хъунумэ, дауэ щыт? Экзамен птурэ. Салам алейкум. Уалейкум салам. Aha, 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 нтӏэ, нтӏэ, нтӏэ. Я, уэ епсалъэ. Уэлэхьи лазим мэшалэхьым, мэшалэхьым. Алыхьыразэ къахухъу къэзыгупсысами, къезыхьэжьами, къытхыхьэу нэхъыбэ дызыщӏами, псоми Алыхьыразэ къахухъу. Дуней тхъэгъуэщ, дуней тхъэгъуэ уи фӏэщ. Дунейр тӏэкӏу уфа фӏэкӏа нэгъуэщӏ зыри дагъуэ иӏым, хуабэщ. Узекӏуэну уасэ имыӏэ. Мис мыпхуэдэурэ, тобэ ярэби, ӏуэхуи къамыгъанэу, я ӏуэхуми зэран хуамыгъэхъуу, тӏэкӏу нэхъ щӏэх-щӏэхыурэ мыуэдэ тӏэкӏу кърахьэжьэтэмэ, щхьэпэт езыхэм я дейкӏи, шым и дейкӏи. ӏуэху мэшаллахьт, Алыхьым жиӏэмэ. Тобэ ярэби, зыкъом щӏауэ дыпэплъэурэ, нобэ хъарзынэу къыдэхъулӏащ Алыхьым и фӏыщӏэкӏэ. Дэ нэхъ дыщызэхэзекӏуэр Бэтэш ӏэгъуэблагъуэрати, мыхуэдэу мы Бахъсэн ӏэгъуэблагъуэм щызэхэзекӏуэ зэхэсхмэ, си нэ къахуикӏыурэ нобэ сэ къыхэхуаси, ари щхьэхуэу си гуапэщ, си гузэгъэгъуэщ. Алыхь разы къыфхухъу псоми. Алыхьым нэхъыбэрэ мис мыуэдэу хъеркӏэ, гуфӏэгъуэкӏэ фызэхыхьэну къывигъэхъулӏэ, къыдигъэхъулӏэ. Псоми иджыри зэ гугъу дехьахэми, къызэзгъэпэщахэми, зигу къэкӏахэми, къеблэгъахэми Алыхь разы къыфхухъу. Жьыщхьэ махуэ ухъу. Уи зекӏуэ кӏыхь Тхьэм ищӏ. Аразы. Ауэ жыпӏэ псори пэж, ауэ ара зэрыщытыра. Рр. Алейкум салам. Хуабжьу гуилъхьэрэ. Гъущӏу. Ара лӏыгъуну пэжрэ? Етӏуанэ гупым ара я пашэр? Ахьмэд, уи шы нобэ эконом режим тетурэ. Тӏэкӏу зебгъакӏуэ абы. Къэбгъэпщӏантӏэ мыӏуэ. Дэнэ къыздэпщӏэнтӏэ? Второй второй. Анэ. Мо жыг цӏыкӏум дэ накӏуэт. Анзор зыбгъэщӏагъуэ шыбо зэбгъэсэми зори. Кынытӏ хуейхэм пэж абы щхьэкӏэ. Гъущӏу. Шина къэпщӏэнтӏэ? Гуилъхьэрэ, гуилъхьэрэ. Гуилъхьэрэ, зыуэ пщӏэбэ. Еуэт гуигъалъхьэ. Еуэт гуигъалъхьэ. Еуэ. Ауэ дыдум. Дауэ зищӏрэ зекӏуэкӏэ? Хофэр даӏэ. Хуэмузэ. Иджырими докӏуэ ар. Къэмыпщӏэнтӏабжьи ӏуэхум ар. Шыбз гуартэр яхум зо. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. Дыкӏуэрэ дэ? Уф-уф-уф, дахагъэм илъ. Уф-уф. Личинкаевский спуск жыхуиӏэра? Жуай сэ си хабзэу щымытым. Азэмэт яужькӏэ цыгуагъэр. Ауэ сэрапэ зэмыкӏаи шэ тэмэм зэмыгъуэ.